Дагъыстандагъы милли газетлени къысматыны гьакъында айтсакъ, олар къыйынлы гьалгъа тарыгъанын эсгерме тюше. О гьакъда сёз юрютсек, лакъырыбыз кёп узун болажакъ. Биз газет халкъ учун, халкъгъа не учун тарыкъ экенини гьакъында айтсакъ, халкъны тарихин, тилин, адат-къылыгъын, маданиятын, инче саниятын сакъламакъ учун аслу гьалда тарыкъ. Шо масъаланы бизин газет гьал болгъунча кютюп де геле, кютме де кютежек. Шо бизин милли газетни биз абурлап, сыйлап болмай бусакъ, бизден миллет де болмас. Абурлап дегенде огъар макътавлу сёзлер айтма тарыкъ тюгюл. Гьар адам, гьар миллет оьзюне борч этип салма герек «Ёлдаш» газетге язылмакъны. Неге тюгюл, газет булан къумукъ ожакъгъа къумукъ ругь гире, къумукъ тил гире, къумукъ къылыкъ гире. Мунда газетни охугъанлар, бир гьаллашгъанлар газет булан биле нечик масъалалар гётерилегенде, шолар, охуйгъанлар айрылып да болмай бизин газетден.